Koktisalo kaisa pandani bisingtwi Damsonani Khamthai Parao khlaijakha kaisa joining program. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 228 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Montri Bikash Debbarma. Bwskangni ADC chongbarino twiwi ADC amchaio khlaijagwi tongo kuthum laimung tei bodol swlaimani panda. Abo hai kheno BJP ni luajijakma bai Damsora amchaini Khamthai Parao khlaijakha kaisa bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi 228 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Montri Bikash Debbarma. Aboni yagulo a salni pandano twi kok sanani thangwi Montri Bikash Debbarma sakha, BJP ADC haphango achukha hinkhe lamani sep sap, twini sep sap, chengpherang tei rwngnokni sep sap manwi hinwi. Abo hai kheno bekar sikla sikli tongnairokni bagwibo chakrini sep sap rwjaknai hinwi. Tipra Motha yakarwi BJP phainairok chwng bono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP phainairok chwng bono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Nobogatoder welcome. Welcome, welcome. Nobogatoder welcome. Welcome, welcome. O takhukrok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O takhukrok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukhukrok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini logi phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tipra Motha o tongwi lab kwrwi. Lab kwrwi, lab kwrwi. Chini logi phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O takhukrok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bharat Mata ki. Jai. Tini chwng Damsora ni Hamtai kamio phaiwi chwng tini joining program. O kamini joto takhukrokno belai hambai, tini je Tipra Motha yakarwi tei CPM Motha, CPM yakarwi phainairokno belai hambai. Ani logi tongo district ni president, mondol ni president, Tripura state ni Janajati Morcha ni GS, booth president, Bipin Reang, tei joto kamini ani rangchakni khajani takhuk tongo. Borokno chini logi phaimani bagwi paiphlaiya hambai. CPM ni bo tongo, prai 29 family ni, prai 50 jon ni upor tongo, borokno hambai. Hwnkhe agami din mo Damsora seat, 1 number Damsora seat, je bwskango sudu somoi ropekha, ang onek jaga miya thangkha, joto borokno sao je 5 bosor swkang Tiprasani kok sawi, sentiment ni kok sawi, Greater Tipraland ma rinai, Tiprasani bagwi kaham wngnai hinwi uroni EM chini borom gwnang Boboranjan Reang onek kok sai thangkha, kintu mungsa ri phailiya, 5 kg mairum phano borok chari maya magna. Chwng chini Amit Shah tei Narendra Modi ji, tini rajyoni borom gwnang Mukhyamantri Professor Doctor Manik Singh ni netritwe chwng borokno chathai tongthai borokni family ni jotono rikha. Agami dino bo rinai tei bongni tei kaisa rimaya kho, rimobo rinai, je nok thaini pattani bebosta khaimaya kho, mobo wngnai. Kintu chwng si rinai, jara Tipra Motha rok joto phai borok bul bekha khai tongo je borok si rio hwnwi. Takhuk chwng norok bisingtwi ang nono media ni bisingtwi sao je scheme implement khairwmani, resettlement khairwmani, mo joto Modi ji ni bagwi se sombhob, Tipra Motha no ekta 1 kg phano mairum chari maya. Aboni bagwino bibranto tongdi, chwng Tipra Motha rok kuno khai maya, chwng bwskango ADC o phaimani pore chwng ADC area no development khainai, lamani bebosta khainai, current ni bebosta khainai, twi ni bebosta khainai, school ni bebosta khainai, chini jara bekar cherai cherai rokno chakri ni bebosta bo khainai. Bwskango ADC nirbachono chwngno sorkar gothon khai tongo. Belai belai hambai. Aswkni pandao Montri Bikash Debbarmano karwibo manjakha BJP Janajati Morchani GD Mondol achukphangno khobwi tei kubun adongrok. Kanchanpurni simi Sanjit Reangni kokthum, Chini Khorang.